Ebyaro ebiraatunge amaizi harimu Matyazo, Irembeezi, Nyakahita, Muhiire A na B na Mazinga byona ebiri omuri Nyakabirizi Divijoni omuri Bushenyi Ishaka Munisiparite. Titurikwenda nitwenda twena twiha amaizi aha district giza aha Irembezi booster then tugapampinge na pumps ezi then gaze omu tanka yaitu aha rushozi Irembezi. So tanka ehweire turiyo nitutimba so pipes mwazireeba ziija so nitwenda tumarire project egi ebiro nka 20 okwezi oku. Abatuura omu kyanga eki batwire nibakoresa ebyagaana okumara obwire buraingwa okuruga omu bisharara n'endiijo myanya etashoboorekire. Amaizi gatwire gari purobulemu na munonga omuri Matyazo hamwe na Irembeezi okutwarira hamwe na Mazinga. Abantu batwire nibanywa ebyagaana, embwa nizinabiramu, obukooko bwona nibuzamu kwonka nitwenda kubasiima ahabwa purojekiti egi kandi nitwenda kubasiima munonga ahabw'okuhuumuriza abantu. So mbwenu maneja na tiimu yaawe nimbasiima munonga ahabw'okuhikiiriza omukoro ogu kureeba ngu gwabaho, purojekiti egi yaaza kuhwa abantu aba baatunga amaizi marungi. National Water and Sewerage Corporation baatandikire okuhitsya ebikoreso aha mwanya okwetoroora Nyakabirizi Divijoni yoona. Irembeezi oku mutwire nimwetomboita nk'abantu abatakubarwa ngu muri nk'omu munisiparite ahabw'okuba obuheereza obwingi obu abantu b'etawuni bashemereire kuba nibatunga mubaire mutabwine. So mbwenu nitwenda kubamanyisa ngu egi purojekiti ei mutuura nimureeba hariya Nyamiko ey'okwiha amaizi Bushenyi eriyo neegyenda nehika aha muheru. Tukaba twine obuheereza bubi omu kyaro kyaitu omu nimureeba tiharimu maizi tiharimu mashanyarazi. Kwonka mbwenu hati obu abeebembezi baitu baatuheereza amatsiko ngu omu sande ishatu twaza kutunga amaizi, twareeba n'ab'amashanyarazi baatandika kupima, mbwenu hati orwakabiri twaza kuteera akaruru aka ba chairman LC one. Reero ku turaareebe aha nabwo ebi baatugambira byaba nk'oku eby'enyima bitwire, hati obundi oburikukurataho bwona nabwo titwija kubuteera. Nyowe naasika emyaka 65 y'obukuru, edomoora y'amaizi ningitahisa siringi rukumi. Tinkupakasa, tinyine mwani, tinyine okundi, okundi nikwo okwo kandi okwo ahansi ahu turikugiiha tinkuhikayo. Mbwenu mwebare mwebare munonga mwaturaganisa esande ishatu, tugumisiriize emyaka yoona shi ei tutaire oburuuru reero ekashusha n'esande ishatu. Divijoni ya Nyakabirizi n'emwe aha myanya etwire etaine maizi marungi omuri Bushenyi Ishaka Munisiparite okumara obwire buraingwa. Gashakwa Abraham Muganzi.